Mogang Karbi Anglong adui ahoi Nitu Goswami alam le arjulonang. যে ইয়াৰ সীমাটো কোনটো? কাৰণ নগাঁও, কামপুৰ ৰাজহ চক্ৰৰ আণ্ডাৰত আমাৰ নগাঁৱৰ সীমা, বৰপানী নদীখন আধা নগাঁৱত আৰু আধা কাৰ্বি আংলঙত। বৰপানী নদীৰ সীমাৰ ইটো চাইডে। এতিয়া বহুতে unofficially forest department Karbi আংলঙে বহুতে ক্লেইম কৰে যে এই সীমাটো। সেইকাৰণে আজি মই নিজে চৰজমিন তদন্ত কৰিবৰ কাৰণে forest department, circle office, DC office, গোটেই পুলিচ প্ৰশাসন, লোকেল গাঁওবুঢ়া সকলোকে লৈ ইয়াত মই আজি নিজে নিৰীক্ষণ কৰিলোঁ। Karbi Anglong BJP nangkepahai ke 500 poisa na chudeng dun pale vote kechok kali. 1000 apoisa nangkepi pen le netum vote nangkepahai kali. Karbi Anglong monsam doji ma pu, adui ahoi kengji ma pu lapen anparta hemprek ta longji ma pulo. Apotsi lahai ahoi adui kekengji kali, kekon dun thorong ajat abang ke 500 poisa pen ning samse lapen 1000 poisa pen ning samse. Orunodoi nangpilo pen ning sam-i thekthe lake. Lasi kethe keding atum, adui ahoi kekeng nangji, kechingki dam nangji atum ke rong aso damdelo ke ante, nanglitum dam nangpo ke ante. Chedam bo, lason Nitu Goswami along pen atum social media along nangchepaklang noi, bang paklang tangdetlo ke, pachorai kalidet ke, ningje tangvek ke bang. Nano ma prapjin pen paklang thu, nangtum ta nangchepaklang o rat along. Kali pote nangtum ta kekroi dun, kachojor dun pu, rat atum ta nangbok le pu ke, kon nangkebok ta aron dokoklo ke ante, nangkepahai pen nali avedet ke. সীমাটো আজিৰ ভিতৰত, এসপ্তাহৰ ভিতৰত সীমাটো আমি নিৰ্ধাৰণ কৰি দিব লাগিব। কাৰণ পট্টা নগাঁও জিলাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা পট্টা আছে, গাঁওবুঢ়া আমাৰ ইয়াত, চাৰ্কুল অফিচ ইয়াত, আৰু বেলেগ এখন ডিষ্ট্ৰিক্ট ইয়াত অকুপাই কৰিলেতো নহ'ব। Dak a-news media nangkeklang ke hopta pu, hopta ke kepar thupo jo. Hopta chokche aphrangsi karjulong pen amat nanglitum dam thuphit nangji ra, chepaklang thuphit ra, rat aphan ta nangchepaklang thudak te rat atum aning samji non ke. Rat atum aning oipikpik khangjanglo, lahai homoisa nangklang thuret abang ke hu. La 500 1000 nangron krai pen aphi angno tarmi tarmong ta thek thulok lok vangve. Lanchot kalilang, hat dui ahoi ta nangkot thulang. Bang aphan somjai idun thulang. Somjaije le pute chepaklang non damra humri humba ta engoi. Netum rong aso atum ke hang ta chinine, lahai ahoi adui nangkekonlo pulo tangte netum ke ning duklo lake, ning dukpik khangjang alam lo.